Ajam, tanggal lahirnya ingat nggak tanggal berapa? Ingat, tanggal 25. Terus bulan? Bulannya Juni 2009. Nah, jadi umurnya berapa sekarang Ajam? Umurnya 12. Oh, cocok ya sama gelangnya ya. Sekarang Ajam yang dirasain apa? Batuk. Batuk. Ada dahaknya nggak? Ada. Ada. Bisa ngeluarinnya nggak? Susah. Susah. Dari kapan batuknya? Dari kemarin. Dari kemarin. Oh ya udah, sekarang mau diperiksa dulu ya Ajam ya. 36,7 ya. Suhunya nggak demam ya. Ajam pinjam jarinya. Mau diukur oksigennya bagus apa enggak ya. %97 masih bagus ya oksigennya ya. Sekarang mau diperiksa nafasnya ya, ikutin aja ya. Coba Ajam tarik nafas dalam, lepas, nafas lagi, nafas lagi biasa, lepas. Nah, oke. Nah, tadi kan katanya susah ya ngeluarin dahaknya ya, ya Bu ya. Iya Pak. Nah, sekarang mau diajarin nih gimana supaya gampang tuh ngeluarin dahaknya. Ya, Ajam bisa duduk. Tuh. Sekarang lihat Om. Ya. Nah, caranya taruh tangannya di perut, taruh tangannya. Agak tegak posisinya, santai, nggak apa-apa. Jadi nafasnya tarik, dihirupnya dari hidung, ya, yang dalam pelan-pelan tapi hirupnya. Coba kayak gini. Tarik nafas, tahan, 1, 2 detik, lepas dari mulut, kayak niup, kayak orang niup, pelan-pelan. Lepas, tiup pelan coba. Nah, tarik, coba ulang lagi, tarik nafas dalam, tahan sebentar, tiup dari mulut. Oke, coba bisa, coba sendiri, tahan sebentar, keluarin dari mulut pelan-pelan. Nah, itu 3 kali nih, ya, dilakuin 3 kali. Yang ketiga, setelah mau ditahan, bukan dilepas, tapi dibatukin yang kenceng. Jadi habis tarik nafas dalam nih, tahan sebentar tuh, batukin yang kenceng ya, sekuatnya. Coba, ceritanya udah yang ketiga tuh, udah yang 3 kali kayak tadi, tahan, batukin. Nah, itu pinter ya Jam ya, bisa ya. Ya, kayak gitu. Jadi berapa kali nafas dalamnya? 3 kali. Yang ketiga dibatukin. Ya, oke. Ya, sekarang Om mau ngelakuin yang namanya di fisioterapi. Kan ada reaknya tuh, susah dikeluarin. Nah, tadi didengerin kan ada di belakang sini nih, di atas nih, dekat sini. Ya, jadi Om mau tepuk-tepuk punggungnya aja. Ya, nanti kalau udah ditepuk-tepuk, kalau Om bilang nafas dalam, batukin yang kayak tadi 3 kali. Terus dibatukin, ya, oke, bisa. Putar aja. Ya, nih pakai bantal. Nah, nggak apa-apa, tangannya gini, dipeluk, jadi kayak tadi, cuma taruh di perut. Ya, udah enak posisinya. Ya, jadi Om tepuk-tepuk punggungnya ya. Enggak Jam, enggak kan? Enggak. Nah, sekarang Jam coba napas dalam yang tadi dicontohin 3 kali. Terus kalau udah 3 kali dibatukin ya. Coba yang ketiga batukin. Nah, kalau mau yang kencang batuknya,
Coba kayak tadi. Keluar nggak dahaknya? Keluar. Nih kalau keluar, taruh di tisu ya. Terus dibuang di tempat sampah nanti ya. Oke. Nah, nanti gitu ya Jam ya. Kalau udah mau tidur, bangun tidur, kalau emang ngerasa banyak reaknya, dahaknya, kayak tadi yang udah diajarin. Jadi gimana caranya? Napas dalam berapa kali? 3 3 kali. Yang ketiga dibatukin. batukin. Ya, nanti juga dibantu sama ini minum air hangat ya. Sebelum ngelakuin yang tadi, minum air hangat. Ya, oke? Nah, ibunya juga gitu. Oh iya Pak, Diingat dibantu nih jamnya ya. Oke, dah boboan lagi Jam. Makasih Pak. Iya, ya udah, saya tinggal dulu. Nanti kalau butuh apa-apa, pencet bel aja. Iya, Nanti Pak. saya atau teman saya datang. Iya, Ya, makasih, tinggal Pak. dulu ya. Oke.